Menjadi single parent tentu bukan perkara mudah, apalagi hal itu harus dialami oleh Jessica Iskandar di saat usianya masih terbilang muda. Tapi demi sang anak, Jessica tak pernah mengeluh untuk terus bekerja keras mencari nafkah. Sekalipun ia harus menderita sakit karena terlalu kelelahan bekerja. Bagi Jessica, jika sudah melihat sang anak, lelah dan sakit yang dirasakannya seketika hilang dan sirna. Meskipun capek kalau pulang ke rumah, bahagia lagi gitu. Meskipun sekarang udah gampang sakit-sakitan. Kan kalau kayak gini kan kerjanya Jessica ambilnya kebanyakan yang malam. Kalau yang malam tuh gampang masuk angin gitu, jadinya badan suka sakit gitu. Begitu berat beban yang dipikul oleh Jessica Iskandar, namun beruntungnya ia memiliki anak yang super pengertian, di mana baby L tak pernah menjadi anak yang mudah rewel di saat Jessica sedang merasakan lelah yang luar biasa. Oh, anak aku kebetulan anaknya mungkin ngertiin aku ya, keadaan aku, jadi dia nggak ngerepotin, anaknya baik gitu, terus pinter, gampang diajarin apa-apa gitu. Jadi Jessica sih senang, bangga sih, karena dia anaknya luar biasa pinter dan ya nggak nyangka aja. Jadi ya bersyukur.